Bu köpeğin iki kafası var ve ikisi de canlı. 1950'lerde Sovyet bilim insanı Dr. Demikov bir köpeğin kafasını başka bir köpeğin vücudundan nakletti. Evet, iki kafalı bir canlının yaşamasını sağladı. İki kafa aynı anda yiyor, tepki veriyor ama beden tek. Bu deney hem bilimde çığır açtı hem de etik kabusların kapısını araladı. Dr. Demikov'un mirası mı? Frankenstein çağının bilimsel versiyonu. İki kafalı bir gelecek, hayal mi, distopya mı?